Республикӑра ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн пӗлӳ учрежденисене тӗрӗслесси малалла пырать. Ятарлӑ комиссисенче Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинчи, пушар надзорӗнчи, Росгвардири специалистсем. Ҫак кунсенче тӗрӗслекенсем тӗп хулари 78-мӗш ача садӗнче пулчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫӳрерӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе «Колосок» ача сачӗн икӗ корпусне те юсанӑ. Ҫакна валли 700 000 тенкӗ тӑккаланӑ. Республика хыснинчен уйӑрнӑ 270 000 тенкӗпе вара сӗтел-пукан, теттесем туяннӑ. Садикре пурӗ 21 ушкӑн. Вӗсене 500 ытла шӑпӑрлан ҫӳрет. Комисси кашни пӳлӗме пӑхса ҫаврӑнчӗ, вӗсен хӑтлӑхне тата хӑрушсӑрлӑхне тимлӗх уйӑрчӗ. Шалта пур видеозанӑсем группӑсенче те пур. Групповые ячейкӑсем ҫинче, тӗслӗхрен, коридорсенче те пур. Мӗншӗн тесен кабинетра ман пур видеокамера пӑхмалли телевизор, экран. Эпӗ унта пӑхкалап, мӗн пулса илтет, кам кӗрет коридорпа, кам утать, кӑҫта каять. Пӗрисем, хӑш-пӗрисем домофона Ҫутаҫҫӗ те калаҫмаҫҫӗ. Кам, мӗн, мӗн тума килнӗ. Унтан вара эпӗ кабинетран тухса кӗтсе илеп. Тӗп вырӑнта ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. 78-мӗш садикре йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те ҫакна ҫирӗплетет. Оксана Филипповӑн икӗ ачи ку учреждение ҫӳренӗ, виҫҫӗмӗшне те кунтах янӑ. Группӑсене кӗрес пулсассӑн домофон урлӑ звонить туса кӗрмелле. Просто ҫемье иртсе ҫӳрекенсем садика лекмеҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх патне питӗ тимлӗ пырнине, садик тимлӗх уйӑрнине питӗ хакларӑмӑр. Комисси документсемпе те кӑсӑкланчӗ. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулмалла. Учрежденире тӗрӗслекенсем ҫитменлӗхсем асӑрхамарӗҫ, ҫӗнӗ ушкӑна кӗтсе илме хатӗр терӗҫ. Эпир садиксене пӑхса ҫӳренӗ май калама пултаратӑп. Садиксем пурте лайӑх хатӗрленнӗ. Ача сачӗсенчине мӗн юсамаллисене юсанӑ, пӳлӗмсене ҫӗнетнӗ, сӑрланӑ, хитрелетнӗ. Комиссин Калинин районӗнче шкул ҫулне ҫитменнисен 39 учрежденине тӗрӗслемелле. Ҫав йышран тата улттӑшӗ юлнӑ. Ҫывӑх кунсенче комисси ӗҫе вӗҫлеме палӑртать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Игорь Ульянов.